Un, deux, trois. Salem. Mélomanès, méloman, bon son. Voici le soupçon de Christine Salem. Au départ, nou la touzour été sink sur sèn. Bon, apré, nou, in mizisien la arété, la gingn travay, tousa. Apré, lavé in David Lheureux, in ot David ki lé vni, mé li, voilà, marmay an ba az, troi marmay an ba az, donk sé pa évidan. É du kou, nou la rotrouv anou, nou la fé in konsèr a troi. É kan nou la vi a troi, voilà, nou éklat anou. In konsèr konmsa, dé konsèr konmsa, a in moman doné, nou la di, bon, bin, rès konmsa, bouz pi, koi. Donk, nou lé parti konmsa. Mé lé vré ke kan ou lé a troi, mi anvi dir ke la poin droi a lérèr non pli, koi. Sa se voi dirèk. Donk, du kou, é lé vré ke moin, anfin, an tou ka, moin, kan mi lé sur sèn, moin, mi éklat amoin. Anfin, kan mi éklat amoin, konm di, bon, néna dé moman de trans é tousa. É moin, mi èm bien osi kan le mizisien i éklat ali. Nou lé sité in dé méyèr konsèr Ozétazini, donk sé ankor in ot marsh. Anfin, moin, an tou ka, mi pran le trik konmsa. Mé la ou mi di pa orgéyé, mé pa in késtion de fièrté non pli, mé, tu vois, bann demoun ke la di, maloya, sé pa in mizik, sé in prèv ékrit. Mé lé pa par nou, tu vois, sé sa osi le zafèr. Aloué Lafrik la, aloué, aloué zansèt la, aloué, aloué Komorien, aloué, aloué Rényoné, aloué, aloué Maligas, aloué, aloué li siké li sou o mama wé, aloué lingé li sou ko alinga, aloué linga, aloué mama, aloué lingé li sou ko ma lingé li sou o. Aloué, aloué. Anfin, ma la apri la mizik dan la ri, avèk dé zami, a lépok, ankor adolésan, é navé bonpé kamarad, dé mizisien, gitaris, pèrkisionis, mèm pianis, shantèr, anfin, lavé tout dan le kartié. É sé konmsa ke ma la komans a ékouté dot mizik, in, pa ke le maloya, konèt dot mizik, le rock, tousa. Moin, ma la touzour été branshé plito blues, anfin, ma di plito konmsa. É la kaz té ékout ke de la mizik intèrnasional. Dépèsh Mimi, se soir nou na dé zinvité. Rès pa dan li, mèt in ti pé de ri o fé. Dan la kaz la pi rien, dan la di dan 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 dan, dan la di dan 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 dan. Dan dan di dan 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 dan. Dan dan la di dan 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 dan. Dan dan di dan di dan di dan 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 dan. Dan dan la di dan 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 dan. Dépèsh Mimi, se soir nou na dé zinvité. Rès pa dan li, mèt in ti pé de ri o fé. Dan la kaz la pi rien, dan la di dan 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 dan, dan la di dan dan la di dan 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 dan. J'ai envie de dire, c'est plutôt que le maloya est venu me chercher. Et parce que dans ma famille, il y a pas du tout cette, enfin, à l'époque, il y avait pas du tout cette culture. Un tambour, en tout cas, il donne à moi une espèce de sensation et c'est ça qui fait monter le, comme on dit en créole, fait monter la sauce, quoi. Enfin, il fait monter les émotions et c'est à travers ça aussi qui fait aussi appel à la transe en même temps. Et par exemple, en Afrique, néna dé tribu, néna sèrtin ritm lé bien défini pou tèl akt, tèl, voilà, lé bien, enfin, en tout cas, en Afrique, lé beaucoup comme ça. C'est-à-dire, chaque rythme correspond à un thème précis. Et ici, ben, kan nou zoué maloya, kan nou zoué le rythme ternaire, ben, c'est aussi pendant le moment où soit il fait appel à l'esprit et souvent, c'est pour ça, demoun, en tout cas ici, i rant an trans kan le roulèr, la mizik i donn. I mèt aou dan in éta ke out éspri ou mèm i kontrol pa, sé in ot léspri. Sé in ot léspri i ariv é la i pé parl dan plizièr lang. Dan bann roshèrsh ke ma la fé, tu veux, shak éspri i korèspon a in trik bien prési. C'est-à-dire, ça pourrait être un chanteur, il pourrait être un danseur, il pourrait être un guérisseur. En fait, c'est ça. Sé sa i fo konèt. Sé sa, é moin, kom li lété a Madagascar, o Komor, i di amoin souvan, ou sé in shantèr, koi. Voilà, néna, é apré, anfin, an tou ka, dan tout, anfin, dé, troi péi ousa ma la voyazé, souvan, le retour ke mi néna an konsèr, lé jan i di, ou t'es venu nous chercher à l'intérieur de nous-mêmes, koi. É la, ou di, waouh. Apré, néna dé jan i di, ouais, ben, nous, on comprend rien ce que tu dis, mais il y a un truc qui se passe. É ou san ke néna lé vibrasion la été resanti, koi. É sé pou sa, toultan, mi di, moin, mi gingn pa shanté fé sanblan. La, i fo mi shant vréman. Si fo pa fé sanblan, sé pa ditou mon zafèr. Apré, ke se soi ninport kèl mizik, si mi shant in shanson domin, i fo vréman mi néna in resanti. Soi sé le tèks, soi sé la mizik, fo néna kékshoz a l'intérieur ki trap amoin, a l'intérieur de moin-mèm, pou moin gingn shant ali kom i fo. Si ma la di, oh, ben, mi san pa lé zafèr, ben la, si ma la di, oh, mi shant pa sa, ben, voilà, sé ke néna in trik i pas pa a l'intérieur de moin. É mi pans ke sé, anfin, an tou ka, moin, ma la avans konmsa, sétadir de viv mon resanti pèrsonèl, zistoman, a fèr pasé sa dan le piblik. É kan le piblik i di amoin, on comprend rien ce que vous dites, mais il y a quelque chose. Soi, néna toujour, ah, cette chanson, il y a eu un truc, mais c'est toujours, enfin, en tout cas, enfin, ce que ma la anvi dir, c'est pas vraiment forcément toutes les chansons, mais les gens, ils retiennent la chanson que la fé cet effet. Umambe veluman, veluman izinge, oh, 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 belinge, afi, leza. Umama, umwe, belinge, izinge, mama, we, li, izinge, mama, we, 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 li.